Nkuko umva nta kintu rwose afite oya nta by'amafaranga ntayo afite njye namukurikiyeho urukundo gusa nta kindi nta by'amafaranga. None Claudine yagukoreye iki kugira ngo wumve neza ko tokumva amajambo y'abantu bagenda batuka hirya no hino cyangwa bavuga ko bugendaga gute? Yamukoraga kutubere kumubere yarafite utubere duteye umwana muto rwose byabayeho nanjye ibyo Jesus yarabinkoreye kugira ngo anshimishe kuko namukoreye kuko nakoreye Yesu je kuko naramukoreye igihe kirekire ariko bon yisamimba kuma uramukobwa kabisa ndamukora kutubere ibara nkamusoma ururimi nkarunyunguta nkamugira nti hari musikari wanyirwa hari musikari chérie vraiment bana kandi nyine numva ari fresh nanjye numva kandi umubiri wanjye wishisha numva nta wundi munezero kwisi. Umugabo wese agomba gukarisa umugore we ahantu hose no kugitsina ukamukarisa ibintu byose ahantu hose kugira ngo n'iki Imana ye baramuheye yamuguhereye nta kindi kabisa ukamusoma ukamuhabizi niyo ngiye kugenda n'ambwa chérie ngira gutyo ale bye ni hani mugoroba buriya cyangwa se nzaza ejo bundi cyane. Ndabaramukishane bakunze ba Shali TV nizere ko muri Mpunda Marembe aho muri hose. Izina ryanje ni Elma Love Mwarimu umutade w'ikigwa wanyu. Uno munsi ngenda basangize inkuru y'urukundo, inkuru rikiravugwa hirya no hino ku isi, ariko ni inkuru y'umutama w'imyaka 25 aho ivuga ndetse n'umwana w'umugeme w'imyaka 22 bakoze ubukwe. Dukunze kuvyumva hirya no hino ngo diaspora kurongorwa n'ibindi bitandukanye tukibaza ni blague, ariko no munsi navyiboneye n'amaso yiwanje. Umviriza uno mwana atubwira uko yitwa ndetse n'imyaka afise. Nitwa Uwimana Claudine nkaba mfite imyaka 22. Claudine tubwize ukuri ubwo umusaza se papa wawe? Uriya musaza mwabonye ntago ari papa wanje ahubwo n'umugabo wanje. Mwene uwo musaza ga Claudine mwahuye gute? Mwatanguye gukundana bigenze gute? Tubwire. Twakundanye imyaka 4 dukundana ari mu bintu byo gusenga mu rusengero, mbona mwiyumvishemo ubwo ngubwo nibwo twahise butumenyanira aho ngaho. Hirya no hino mu kibano abantu bamaze kumva yuko usohokana n'umutama ngana na sokuru wawe cyangwa na papa wawe bavyakiriye gute? Baravuga ngo sura musaza n'uriya mukobwa urareba bakwiranye, ariko je narabwanga icyambere ni umutima wonyine ukunda gusa nta n'ikindi uko nge mukunda bahindura se wiki. Je ndumva ntivyoroshe nega Claudine, wari wabuze abandi bahungu mungana baba barakuresha kugira ngo uze gukundana n'uwo musaza kweri wari wabuze canke byagenze gute? Ni benshi cyane ariko nasanze nyine muri abo basore umva sina nababara ngo nzabana barangize, ariko nasanze uwo musaza bwasanga ari w'Imana yangeneye. Ubwo mu kumukunda ka Claudine nta borozi yakoresheje kweri canke wamukundiye amahera? Nabyo birashoboka. Umva no musaza sinigize mukundaho ngo nuko ngo afite imitungo cyangwa iki hoya nge namukunze nkuko umva nta kintu rwose afite hoya nta by'amafaranga ntayo afite nge namukurikiyeho urukundo gusa nta kindi nta by'amafaranga. None Claudine yagukoreye iki kugira ngo wumve neza ko tokumva amajambo y'abantu bagenda batuka hirya no hino cyangwa bavuga ko mutaberanye? Hoho kasha tubwize ufuri agufata gute? Agufata gute? Aguhakeya gute kugira ngo wishime kwashaje? Nje abantu bagendaga bambwira ibyo bambwira simbumve, ahubwo nkumva ibyo njewe nawe tugomba gukora nta kindi. Uri umuntu wagiye mu bintu by'Imana ntago ashobora kumva ibyo abantu bamubwira. Waragenda ahora mu masengesho agasenga tukajyana pe tukaza twizira mu rugo ibintu umva nta kibazo rwose habe na kintu kimwe. Aranshimisha kandi ugasanga aranterura ibyo ari byo byose kandi nta musore wigize ubikora, ariko uriya musaza nta kibazo cye kaza mu rugo umva habe n'ikintu na kimwe nigize muburana pe nta kibazo cyanjye nawe.
abavuye muhira bawe bamaze kubona yuko ukundana n'umusaza boba bangana canke abaruta bo bavyakiriye gute? ababyeyi banje nta kibazo bigeze babigira kuko njyewe niwe muntu nashimye kuko hari abasore benshi bamwe bavuze ngo tubane ariko ngumva simbishimiye bisaba ngombwa yuko rero David ariwe musaza nyine nishimiye cyane. Muze umeze neza nawe witwa gute nimba atari banga ufise imyaka ingahe mwahuye gute n'uwo mukobwa kugira ngo mutangure urukundo rwanyu? Jewe nitwa Nkurikinka David, mfite imyaka 76, nkaba narakuze uriya mupetite wanje buriya ebana twahuje umutima kabisa kubera ko narasinze maze gusenga umwuka wera ngira Saint Esprit ariwe mwuka wera ahitanyereka Claudine ariko nasengaga nigiriza ubusa ni Jesus give me and hallelujah mwana rwose nkuko David yakoreye Imana amaze kumukorera bimwe Zaburi amaze kumukorera atakira neza agenda ari umusaza kubera ko Jesus yamusize amavuta ahita abona amuha umukobwa ukiri muto ku buryo yajyaga gusa mukorakora kutubere akumva yishimye. David akumva yishimye. Ngo byagendaga gute? Yamukoraga kutubere kumubere yarafite tubere dute yari umwana muto rwose byabayeho nanjye ibyo Jesus yarabinkoreye kugira ngo anshimishe kuko namukoreye kuko nakoreye Yesu je kuko naramukoreye igihe kirekire ariko yisamimba kuma uramukobwa kabisa. Benshi bakomeje kuvuga yuko yo bari nk'umwana wawe Mutama, ivyo bintu uvyumva gute? Hoho bivuga kwiki? Ntabwo n'umwana wanje vraiment jewe n'umugore wanje. Burya Kamutama nimba atari banga kandi ntutubeshe umushimisha gute ko twe tubona ushaje wewe nawe akabakira umwana akiri muto cyane? Ndamukora kutubere ibara nkamusoma ururimi nkarunyunguta nkamubwira nti hari isukari wanyirwa hari isukari chérie vraiment bana kandi nyine numva ari fresh nanjye numva kandi umubiri wanjye wishisha numva nta wundi munezero kwisi. Umugabo wese agomba gukarisa umugore we ahantu hose no kugitsina ukamukarisa ibintu byose ahantu hose kugira ngo n'iki Imana ye yamuguhereye nta kindi kabisa ukamusoma ukamuha bizi niyo ngiye kugenda n'ubwo chérie ngira gutyo ale bye ni hani mugoroba buriya cyangwa se nzaza ejo bundi cyane. Mutama nawe uratwengeye cyane burya nibihe bintu hagukorera bituma wumva kumenga ntuwo muheba umwana w'umukobwa bitamurongora direct akavuga je t'aime David yabaye ariko agiye kurangiza je t'aime mbona arayisomye neza direct ngira ngo agiye kuyirya kuyimira ahubwo nawe cyakuzeretse ko yambwiye ngo nanjye ngo ni subaturimi nshire ku gitsina cye. Bon d'avant bon le Rwandais vraiment c'est très mauvais. Ni ibishobora gukurura impaka hagati y'imiryango abaturanyi cyangwa inshuti zabo bariyemeje kurushinga. Nyine muri abo basore bisanzwe ku muntu w'umupasiteri. Benshi baranzi ikizitiro ryanjye bitwa Church of God 7 Day cyangwa Église de Dieu 17e jour.